Ah, Oga Pato. Hold am there. How many days wan take you work this my motor na? Haba! I go carry my motor today, sha o. Eh? Abeg, come give me one sachet water there. Oga, no vex o. I bin see you dey take this medicine the other day wey you come here. Na malaria o. No be every fever be malaria o. My doctor customer tell me say na only ACT dey clear malaria fiam. Wait o, Oga, I hope say no be like this you dey pack medicine give your madam for house. Wetin concern madam and malaria again? Now wey madam don carry belle so, fever fit dey do am sometimes. Na to go do test, check body so that dem go give her better medicine wey no go give her and the pikin wey dey her belle wahala. Doctor Oga Mechanic, your talk make sense sha. No be every fever be malaria o. Woman wey get belle suppose to test for malaria if fever dey worry am. Malaria for woman wey get belle fit make the belle comot and e fit make the pikin to small well well when dem born am. This message na the Federal Ministry of Health and support from American people carry am come.